Aquí está mi hija, mira cómo ha bañado hoy mi hija. Cómo ha disfrutado hoy la playa, la playa del río. Mira, este palo se llama cablote. Miren la fruta que tira este palo, cablote. Esto solo la tira en el verano, ya, cuando se madura. Aquí está mi tío. Aquí quedó cogiendo la maleta ya. Sí, ya está la sobrina, ya está. Okay. Sí. Aquí está mi tío José Flores. Escucha, mira cómo está ahí. Sí. Voy a dar un beso. ¿Puede salir uno aquí? Sí. ¿Ah? Tío. ¿Y este túnel dónde va a salir este? Mire, ve. Ese túnel, Ajá. ese túnel es donde pasaba el material, Ah, ya. P2. Al Cuando- P2. sí, aquí iban a traer allá el Sí, balastre. el balastre por aquí. Ahí por ahí lo tiraban por dentro. Tiraban ahí para la banda, por aquí pasaba la banda. Ahí. Ah, sí, esa que va aquí, esta. La que pasó No. por allá. Allá, sí, la banda ahí. Ajá. Sí. Oiga, bien. Venía aquí así. Pucha, lo tiraban así con... Se venía como forma de... Sí. Canopy, como la canopy. banda pasaba altísima. Ajá. Allá, entonces, allá el P2, Sí. ahí decían donde quebraban la piedra y hacían el gravín, Ay, la arena. y ahí lo traían acá. Sí, pasaba, venía por ahí. Ahí está el túnel. ¿Ves? Acá que el túnel todavía funciona. ¿Está bueno? Sí, no, ahí, bueno, ahí está todavía. Ahí No, hombre. Pucha, que exagerado. están completos, ¿verdad? Acá que aquí salían al otro lado allá. Ah, ¿el qué? Los túneles salían allá. No, este va a salir allá, donde hicieron el... Ah, donde está aquel gran- sí, sí, sí. Bueno, tiraban las volquetas, tiraban Oiga, el garrobo, el papá. material a la banda y de la banda Ajá. pasaba. Allá había una tritiradora, por allá otra, y cuando llegaba No, el P2 ya llegaba el... ¿sí? Oiga, bien, va. Acá viene subiendo, ¿eh? Sí, espere, voy a grabar aquí ahorita. Mire, oh. No, esto sí esto es una obra del hombre. Cómo diseñaron esta represa. Bueno, yo creo que no. Creo que cuando hicieron esta represa tenía como un año yo. Yo nací en el 1979. La represa empezaban a hacer la obra. Por lo que me cuenta mi papá, que él aquí trabajó con mi abuelo. Ellos aquí trabajaron. Puede ver lo que es la naturaleza aquí. Ah, va la lancha abajo. ¡Ve a caminar allá! Oh! Todo esto botaron aquí había, decían, explotaban dinamitas. Solo se escuchaba en los bombazos cuando estaban haciendo esta represa. Todo esto fue hecho con dinamita. Pues con este cero solo mira qué exagerado. Son cerros inmensos, de pura roca. Aquí aquí debe haber garrobas. Están bien grandes porque aquí nadie los toca. Mire qué semejante cerro. Mira, río.
Allá está la represa hidroeléctrica El Cajón. Mire el cerro, es semejante cerro. Mire. Ahí anda gente bastante en la represa arriba. Anda disfrutando el paisaje. Bueno, disfrutando los últimos días de vacaciones, porque ya cada quien en sus trabajos para empezar otro año. Estos son puntos que ellos hacen mediciones de la represa, del nivel del agua. Allá abajo se puede ver el río. Está viendo una lancha. Todo esto aquí. Se mira allá. Mire. A una lancha. Esto es inmenso. Aquí hay garrobos. Por aquí pasaban las volquetas, ¿sí? Cuando estaban construyendo. Allá arriba se mira la carretera que va para la represa, para el lago. Allá se mira la represa. Acá arriba, al otro lado de ahí del cerro está la aldea de los Cortales. Está en un lugar turístico que se le dicen el sendero. Que ahí es otra belleza natural que se puede disfrutar desde arriba hacia abajo. Ahí se mira bien bonito, se mira el lago, se mira la represa allá arriba. Que ahí es la aldea donde vive toda mi familia. Se puede disfrutar aquí. Bueno, los que no han venido a disfrutar de esta belleza, los invito que vengan a disfrutar de esta naturaleza. Mire, mire, eso es inmenso. Los invito a que vengan a disfrutar de esta naturaleza. Botar un poco el estrés, porque cuando uno está en la ciudad solo pasa encerrado, del trabajo a la casa, no disfruta de estas maravillas pues, que Dios nos ha dado, la naturaleza. Sí, miren, es una lindura. Sí. Mire cómo se mira allá. Mira el río. Allá pasó la lancha ahorita. Todos esos son túneles que construyeron los italianos. Cuando ellos fue que diseñaron esta represa. Los suizos. Allá se puede ver mira que ese túnel ahí de eso. Ahí es una de las turbinas donde cuando ya el lago está súper ya lleno, entonces ahí abren la turbina para que el lago baje el nivel cuando está ahí en el tiempo de invierno. Mira, qué lindura. Esto es para disfrutarlo. No se da todos los días.
Por eso le digo que los invito para que vengan a disfrutar de esta belleza. Bueno, aquí nosotros los criamos cuando estábamos niños, hipotes. Ahí caminamos, ahí. Todo aquí. Nos trae bonitos recuerdos cada vez que yo vengo aquí a la represa. Trae bonitos recuerdos de mi infancia. Todo esto nosotros los criamos. Todo esto es un control que llevan aquí los ingenieros. Todo esto es mira que no va a poder, quien no quiere venir a disfrutar de esta belleza. Mira, esta es una belleza. El agua que sale del lago viene a caer aquí. Ahí. Es una lindura esto. Todas esos túneles que están ahí son turbinas que las abren cuando la represa está sobre recargada, cuando el lago está lleno. Entonces lo que abren esas turbinas son túneles que hay ahí. Aquí los va a llevar, que hay unos túneles también que ustedes lo pueden venir esos son túneles para dar acceso a la represa adentro. Pero ahí no es prohibido, solo puede uno filmar de aquí por fuera. Mira, ahí está la represa y el cajón, una de las maravillas que tiene Honduras. Para mí es la mejor que hay aquí en belleza. Aquí es la única aquí en Honduras, en cosas, en estructuras. Creo que esta es la más inmensa que han hecho los ingenieros. Mira, esas son obras del humano, ingeniería hecha por el hombre. Eso es una belleza, una lindura. Estos son los túneles. Esto le da acceso uno a la represa. Mira, todo esto por aquí pasan, por aquí pasan carros para adentro. Miren, mira cómo se mira ahí para adentro. Son túneles. Exagerado. Está con llave ahí. Sí. Bueno, hasta aquí recorro este recorrido de lo que es la represa hidroeléctrica El Cajón, cómo fue la construcción. Sí. Esta es una obra, esta es una maravilla.
Allá se puede ver que anda gente en la represa, el cajón. Allá arriba apenas se miran chiquitillos las personas. Bueno, aquí ya voy de nuevo pues, vine a disfrutar de esta maravilla. Aquí se respira aire puro. Para hacer una carneada aquí. Está rico aquí, mire. Aquí se puede hacer una carneada, mire, en familia. Pueden venir aquí a disfrutar. Aquí de cualquier cantidad de garrobos hay, cuzucos, aquí hay ardillas, pero hay varios animalitos y nadie los toca, porque es una zona montañosa que nadie puede subir ahí. Ya se mira el puente. Miren la gente que anda disfrutando de la belleza. Bueno, esto también de la pandemia nos dejó muchos sufrimientos a nivel mundial. Y bueno, nosotros en Honduras no fue, también sufrimos bastante. Y ahorita los hondureños, esto nos ayuda a volver a esos tiempos libres, pues, que antes nosotros andábamos, porque el 2020 fue un año muy duro para todos los lugares, por la pandemia, uno encerrado, nadie podía andar, no podía estar disfrutando. Hoy las familias han vuelto de vuelta a la normalidad, pero siempre va con sus respectivas mascarillas, porque con ese nuevo virus que hay en otros países, puede que ya esté aquí en Honduras. Pero aún así nosotros andamos aquí disfrutando porque nos merecemos disfrutar esta maravilla.
Esta es una lindura, entonces necesitamos deshogarnos de nuevo. Está mi padre, él sabe toda la historia, es como cuando construimos esta represa. Porque son nacidos aquí, aquí nacimos, aquí los crecimos. Esto es un lugar muy recordado por toda la familia. Siempre que venimos acá. ¿No fueron hasta allá a la represa arriba? ¿A dónde? Hasta allá fui yo, ¿Dónde fue? a los túneles. Los túneles. Y aquí, Pero no hay entrada. No, está cerrado Está con llave. cerrado. Sí. ese otro, hay otro túnel, mira, Manuel. ¿Ah? Hay otro túnel ahí. Sí, hay otro túnel. Deja, hay varios. Ese túnel, sí, ese túnel se hizo después. Sí. ¿En qué año fue que empezaron a construir esta represa? No, pues aquí el apogeo fue en 1976. 1976 no habíamos De allí- nacido nosotros. De ahí hasta llegar al 80. Ajá, El 84 fue la inauguración. ajá, El 84. cuidado ahí. Cuando José Simón Ascona del Hoyo, Él la inauguró. él la inauguró. Ajá. Pero quien puso la primera piedra a la construcción fue Paz García, Ah, él fue que la... el gobierno de Paz. Ajá. Fíjate que yo allá estaba, cuando estábamos esperando al general. Ah, sí, sí. Cuando en eso, cuando pues, ya viene el general. No, Cuando hombre. fuera aterriza el helicóptero. Oh. Y no es que venía bien bolo. Hacia pea del helicóptero y cae así, mira, ve. Y todo bolo puso la primera piedra. No, Y hombre. ya entonces empezaron. Aquí ya. trabajó mi abuelo, también, Mi Rubén. papá trabajó 18 años. Oiga, Mira, ve, mi papá trabajó en esta canasta. ajá. Venía aquí, ve. Sí, Aquí era la finalización. sí. Y entonces, aforando ese río. Ajá. Ese río lo aforaron por 25 años. No, hombre. Lo aforaron haciendo estudios. Ajá. Haciendo estudios. ¿Cuántos ríos embocan aquí? 3, 3 ríos, va. el Sulaco. El Umuya. Umuya. Ajá. No, este es el Umuya. Este es el Umuya, sí. Y el Yure, El Yure. Sulaco y Umuya. Ajá. Aquí divide Cortés, Lloro Eh, y Comayagua. Comayagua. Mira, ve, Acá que este ese- lado de acá es Lloro, va. sí, Este lado de acá. mira, el que vemos esos cables, ese era Ajá. el puente que había antes de hacer este. Ajá. Ahí pasaba todo el mundo, pero era de tabla, pero daba miedo. Vos. Yo me acuerdo cuando estaba chiquito, yo miraba ese, pero ya estaba más deteriorado, No, ¿verdad? pues, Estaba más dañado en ese No, tiempo. pero ese era, Sí, ese era más moderno en ese tiempo. ya era. Bueno, ahí todo el mundo pasaba. Pero Dicen que ya- murieron varias personas también, va. ¿Ah? Dicen que murieron varias personas. No, pues ¿Ah? aquí los menitos que murió fueron como unas 400 o 500 personas. Sí, mira, por todo eso hay cruces, ¿no? Por todo eso hay cruces Qué barbaridad, va. de muertos. Y se les caía, mira. No, ve. Mira ese cerro. Sí, sí. Ahí estaba trabajando un tractor de 8, nuevecito, que lo acababan de pasarlo por el Blondie. What? Entonces lo pusieron a trabajar allí
hacer como un plantel ahí o como... Ahí arriba. Sí, allí. Sí, Y santísimo. entonces, ajá, y no es que se viene aquí el animal. Ay. Si no se tira el tractorista, ¿Eh? no, hombre. Vea, Pero fíjate que la cuchara y todo quedó trabado en un árbol de eso. Santísimo. Y permaneció un tiempo. ¿Qué? Sí, hombre. Los que no saben de la historia, cómo fue construida la represa. No, hombre, no, pues Pero es que aquí nosotros aquí los criamos nosotros. no, ¿Se pues, criaron? los creamos. Sí. Aquí a veces amanecíamos, mira, ahí mira, ahí hay una cueva, Allá arriba. sí, ahí hay una cueva, Ajá. ya no se ve, pero ahí siempre amanecía un gran perro en la puerta echado. No, ahí hombre. se oían vacas, terneros, cabros, No, ve. perros ladrando, ahí se oían gallinas. ¿Por qué? ¿Por qué? No, es como el duende aquí vivía. Oiga, bien, va. Aquí vivía el duende. Cuando estaban construyendo la represa. No, antes. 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 Él vivía aquí. Una vez que ya se empezó a taladrar todo esto, Ajá. entonces se fue el duende de aquí. Apenas se mira ahí la entrada de la cueva. Oiga, bien, va. Sí. Pucha, acá es que cuando construyeron, empezaron a construir esto aquí, eso